Erev tov lekulam, erev tov, ibonchauvin erev tov. Tu hung lhung ding Sabbath na Parashat Matot isim diu tan. Tua shiur in nei diu jouse hi, אני מקדש את השיעור יהיו לעילוי נשמות של יצחק סוחרון האוקיפ בן אברהם וציונה גנגטה בת שרה. Amani lhagao dopsangna ding hung hitan. Matot, Parashat Matot a isei diu chu hile, tun kihahsel chungchang thu, kihahsel kiti hi ichan geiya khamor a, ichan geiya phalou a, ichan geiya thilpha bol thei a, ichan geiya thilse bol thei ham ti chungchang thu chu sei utin, aban kit le, Ben Hametzarim sunga 17 Tammuz a kipat a Parashat kisim ho, aban le Haftarah kisim ho hi jat chom deuva hung kisim chungchang thu hung sei utin, chuteng le Midian te, Moshe Rabbeinu Midian te chunga gal abol chungchang thu sei utin na. Hicheng bou chu sei utin, topic sao lou ding intin. Tun, hiche na dinga chu Torah sim ho, Torah jil hon jong, hiche a formula pa hi ihet u ngai intin. 17 Tammuz hung lhun a kipat a Haftarah sim dan, Haftarah hi jat chom beh hung kisim intin, hiche a formula pa chu ipi kiti ham iti ahile, שלוש דפורענותא, aban le שבע דנחמתא, aban kit le תרתי דתיובתא kitin tin, hiche hi a formula hintin, Tur lekhabu a kijih intin, Siman Tav Chaf Chet, 428 na chu, Tur lekhabu a. Bereshit a kona 17 Tammuz geiya hi, a parasha dungjuiya a Haftarah kisim intin. Okay. 17 Tammuz jou a kipat na hi ahile, a parasha dungjui hita lou intin, a phat dungjuiya, a nikho dungjuiya Haftarah kisim ahi chu. A nikho toh kitoh dinga Haftarah kisim. Achuti tah ahile tukum a dinga hi Parashat Matot hi Ben Hametzarim sunga dinga Sabbath masapen hung hi intin. Chijeh a chu Desach parasha hung kisim. Haftarah katina. Desach Haftarah chu. Amasapen a Desach chu שלוש דפורענותא kiti pa chu. Poranut chu ipi ham tile puldouna phat. Puldouna phat thum ho, puldouna jat thum ho kiti intin. Hiche puldou jat thum ho chu, jat thum ho a chu Sabbath thum a hung kihom khen intin, Sabbath thum ho a chu Desach Haftarah kisim. Divrei Yirmiyahu kisim intin, ban le שמעו דבר השם, Jeremiah mama, ban le Chazon Ovadia, Chazon Isaiah, Isaiah themgao, gaomu chungchang thu hung kisei intin, hung kisim intin. Ale, jou teng le hiche Ben Hametzarim Sabbath thum ho jou teng le chun, sagi hung kisim kit, sagi pa chu Denechamatא kitin tin, שבע דנחמתא. Sabbath sagi, lhamonna, Sabbath sagi ho tina ahi chu. Ben Hametzarim jou a chu, Tisha B'Av jou a pat na hi Am Yisrael te hi alung u neo hitai ti chu. Bet Hamikdash la inei tapouvin, Bet Hamikdash la kihalvam tan, Pathen in hoi, itaona hoi a eingaipi ta diu ham tia hi lhaset a um lai tah uva Pathen hung intin, Denechamatא, Denechamatא chu ipi ham, lhamonna. Lhamonna hapta sagi ho tina ahi chu. Hiche hapta sagi sunga chu parasha Haftarah sagi, jat sagi kisim intin, hiche Haftarah sagi ho jong chu a parasha dungjuiya hilou intin, a nikho dungjuiya hung kisim kit ahi chu. Jou teng le hiche sagi pa hung kichai kit jou teng le chun, תרתי דתיובתא kitin tin, תרתי דתיובתא. Hiche chu akhatna ahile, Tzom Gedalia Sabbath na chu, Tzom Gedalia Sabbath na hi, hiche Haftarah pa chu kisim intin, ban le Shabbat Shuvah. Na, jou teng le Rosh Hashanah hung hintin, Sukkot hung hintin, tia hung kichai chu. Hichu hintin, a chi dan pa Haftarah a formula chi dan pa kan seina hintin. Tun i parasha uva chu, Neder tile kihahsel chungchang thu. וידבר משה אל ראשי מטות, איש כי ידור נדר להשם. Mi khat tou chu kihahselna anei a, kitepna, kihahselna anei ahile ti chu. Mihem in aphapen chu kitepna nei got lou ding, kihahsel got lou ding, ti ahi chu. Ahoi pen chu kihahsel lou chana hoi, kitep lou chana thilpha. Okay? Injol in sei diu in tin, itobang dinmun a kihahsel thei a, itobang dinmun a kitep thei ham ti pa chu. Kitep toh kihahsel lou na kibang lou ahi chu. Kitep hung kiti teng le thil chunga kitep pa chu. Hiche sa hi kaneh lou ding ahi. Tunia kipat a, example a chu. Tunia kipat a asa kaneh lou ding tai, nati ahile, hiche chu neder kitin tin, neder chu kitep. Kitepna chungchang thu hin tin, ahilou jongle mi khat koma kahung ding ahi, tia na kitep. Hiche ho chu, hiche nang dinga, nang khat nangin, tua pat a asa kaneh lou ding tai nati pa chu. Na kitep ahi tah jeh a nang dinga vohsa tobang hitai ti chu. Mutar khat chunga na kitep pa chu. Mutar, bolphal, Torah in asa nehphal chu, nehphal e ti chu. Hiche phal chungchang thu ho nangin na kitep ahile, khal e ti chu, na kihahselna chu function ahi chu. Na kihahselna, na kitepna chu function thei. Itobang dinmun a i kihahsel a, itobang dinmun a i kitep le function lou ham iti ahile, example a chu mi khat tou chun. Yom Kippur ni le an kaneh teitei ding. Yom Kippur ni le an kaneh teitei ding ahi, tia na kitep, na kihahsel ahi chu. Hinla, na neh thei lou ahi ti chu. Yom Kippur ni a Pathen in an neh ding ajah da ahi chu. Hiche an neh ding ajah da ni a chu nang na kitep manman a chu, isur khat phal lou khat chu phal hi jing kit lou ahi chu. Itobang ham, na kihahselna, ahung function na ding iti le, phal chunga, thil akiphal chunga nangin, nang dinga phal lou dinga na kitep chu, hiche chu kitepna function ahi chu. Hitobang hung kitep teng le chun function. Hichu kitepna chungchang thu a example, a introduction hin tin. Kihahsel pa hi ahile themkhat hung sang deu in tin, kihahsel pa hile kabol mong mong ding ahi. Hiche mitzvah pa hi kabol mong mong ding tai tin kihahsel pa chu. Hichu hin tin. Tun parasha a lut u tin neo khat. I parasha uva, Parashat Pinchas, parasha masa pa chu. Parashat Pinchas ipi a kichai ham ti ahile, kut chungchang thu a kichai in tin. Kut chungchang thu kichai jou jou a tuchung i parasha u ipi a kipan ham ti ahile, Matot. Matot na chu kihahsel chungchang thu, neder chungchang thu, mi khat chu akihahsel ta ahile. Ipi alo ding ham, alhaplhahna um am, alhaplhahna um hih am. Hitobang kihahselna chu hile kilhaplhahna um in, ti ho hung kisei in tin. Ipi ati ahile hiche parasha teni hi kijom ham. I het diu khat chu, formula, Torah formula, parasha formula jong. Parasha khat toh parasha jat chu beh khat. Akijopna, parasha masa pa achaina toh, tu parasha hung lhung ding pa, abul kipatna pa hi. Hiche teni hi, ipi ham khat avetsah um teitei ji ahi ti chu. Hiche a topic teni chu. Example a tuchung parasha u jong. Parashat masa, Parashat Pinchas chu, kut chungchang thu a kichai. Tuchung parasha u, kihahsel chungchang thu a kipan. Ipi ati le hiche topic teni kijom thel ham ti chu. Chida hung in tin, Chida in hung hilchen in tin. Chida in ipi jeh a ham iti ahile, kut alhangpi a nidang lai Bet Hamikdash khang lai a chu kut teng le hin Bet Hamikdash a ga kihahsel kha nom jiu ahi ti chu. Langkhat kit na chu hile kut ahung lhun teng le mihem kiti chu kikipah in tin, i hung kipah ti mihem chu ipi ti le hung kikipah thei ham. Ju le sa in neh ahile, Gemara in ipi asei em ti ahile, ju le sa hin mihem pa kipasah e ti chu. Hijeh a chu, kut nikho teng le hin, kut nikho teng le a mitzvah ipi ipi ham ti le, kipah tah a an neh ding, kipah tah a neh khom bol ding. Hiche jong chu mitzvah khat ahi chu kut na dinga. Hijeh a chu kut teng le hin ju ho hung kidon nom kha thei, sa ho hung kine nom kha thei, i kipah val jeh a, i thanop val jeh a chu, kihahselna khat toh jong ana kinei kha thei. Na lung kipah pet, na lung kihon pet nahi jeh a chu, hiche vang kabol ding ahi, tia na kihahsel. Kut hung kichai ahile, na mood down ta. Na mood a down phat na, na kihahselna pa, na promise na pa chu, na bulhit talou chu, na het jong na het phah kit talou chu. Hitobang chu kut nikho teng le, kipah nikho teng le, um nom thei, um kha thei ahi jeh a chu. Ipi asei em, kut teng le hitobang kihahselna um nom ji jeh a chu, Parashat Pinchas chu kut na, kut thu asei chai chai a tuchung parasha uva hi, kihahselna chungchang thu a kipan ahi chu. Ti chu amani kijopmatna themkhat, a test themkhat hin tin. Langkhat kitna chu Rosh Hashanah, Masechet Rosh Hashanah, Daf Dalet Amud Alef na a chu ipi asei ham tile, אחד הנודר ואחד המקדיש ואחד המאריך כיוון שעברו עליו שלושה רגלים. Mi khat tou chu kihahselna anei a, kitepna anei a ahile, kut thum kalval akhelsah lou ding ahi ti chu, kihahselna puma chu. Lhamlha lou, ahilouleh bulhit lou hela, kut thum kalval avalsah lou ding. Akikhelsah got lou ding ti ahi chu. Mi khat tou chu nakihahsel kha ta ahile, iti tin le, Hatarat Nedarim kibol ji am, Yom Kippur masang, Rosh Hashanah masang kiti ho ahi kibol ji ahi chu. Hiche ho na dinga kut ahung lhun ding teng le, ikihahselna pa hi Hatarat Nedarim, tile lhaplhahna, nakitepna ho, lhaplhahna ho chu kinei ji. Itobang kitepna ho chu lhaplhah thei a, itobang kitepna ho chu lhaplhah thei lou ham ti pa in sei ding uvin tin. Tuna ban jom leu hen. Tun, Sabbath ni dunga bang. Sabbath ni dunga bang mi khat chu Torah sima kal ta chu. Torah sima akal chu Aliyah athum channa, anga channa aga kal. Akipa val jeh a chu, ka Aliyah kal jeh a, Truma hijat jat, charity hijat jat kapeh ding ahi, houin a dinga kapeh ding ahi, tia hung kiti mai chu. Na, hung kiti min tin, ahung kitep chu Motzei Shabbat, Shabbat akichai chai le, houin a gache a gapeh pai ding aphai ti chu. Hiche bat anei puma chu jan khat akhovah sah got lou hel ding ti chu. Hichen geiya chu ikitepna kiti hi bulhit pai ding thil poimo ahi ti chu. Jan khat kalval ahung val a hijongle, thil pha behseh hiji talou ahi chu. Bat inei a hijongle. Hijeh a chu ipi sei ding ham, hoipen a chu, bli neder jong ti ngai chu, kitepna umlouvin, kitepna jaolouvin, ti jong sei ngai. Ahi ipi hijongle houin a dinga mitzvah lang pang ho hi tin le, bulhit teitei got ngai intin. Tun, neder, Ivrit na neder kitin tin, kitepna pa hi, Ivrit na neder kitin tin, kihahselna chu hile, shvua kitin tin, okay? Ni nisbati, shvua kitin tin. Neder. Tua giur imu uva, ikihahsel pau jong chu, shvua hintin, chutobang ho hi, mitzvah lang pang hita jeh a chu, alhaplhahna umlou intin, bolgot teitei ngai, bulhit teitei ngai. Ahile tun neder thucheng a pat a hi ipi jildoh thei um am itile Chachamim ten, neder chu dira thucheng toh hung kilou ahi ti chu. Dira lashon a pat a, thucheng a pat a hung kiladoh jong ahi ti chu. Adam noder neder. Mi khat tou chun kihahselna anei, kitepna anei ahile, hu noder dirato shel olam שהקדוש ברוך הוא דר בעולם. Mi khat tou chu akitep ahile, kihahselna, kitepna anei tengle, Pathen hi, hiche dira, dira chu Ivrit pao a in tina ahi chu, apartment, apartment tina ahi, in tina ahi tin, hiche in a chu Pathen hung cheng ji ahi ti chu. וכאשר נודר עומד ונדרו ומקיים את עצמו בשפתיו. Akitepna tobang chan a, akihahselna tobang chan a, abulhitna abol a ahile, Pathen chu hiche a insahna in a chu Pathen hung cheng intin, hitobang chu midda keneged midda a, Pathen in a ama jong cheng ding ahi ti chu. Pathen in chu hoilai ham, Gan Eden. Gan Eden a nalut ding ahi tina ahi chu. Koi tobang, mi khat tou chu kitepna anei ahile, dira asemdoh, neder thucheng a pat a dira potdoh thei hijeh a chu, dira asemdoh ta, dira chu ipi ham in tina, hiche in nasemna a chu Pathen hung cheng ding, iti tin hung cheng ding ham, nakihahsel, nakitepna pa nabulhit ahile, Pathen hung cheng intin, Pathen hung chen ta ahile, Pathen a dinga in nasahpeh ta ahile, Pathen in jong midda keneged midda a dinga, nang jong ama in a nanchensah ding. Ama in hoilai ham, Gan Eden. Langkhat kit na, Be'aru Rabotenu, imiching ho, isei guest hovin, asei be kit uvin tin, Shevua, Shavua chu kihahselna pa chu hi a. Shavua chu aneged a dinga Shiva. Shiva heichalot sheba olam haba. Olam haba a heichal kiti le in thupi tah, gate, kot sagi um ho, tin ahi chu. Hiche kot sagi ho a chu nalut ding ahi, tin ahi chu. Nakihahselna tabang chan a nabulhit a nahinkho naman ahile, hiche Gan Eden kot sagi ho a chu nalut ding. Nabulhit lou ahile, Gehinnom jong tho sagi, chamber sagi um ahi chu, dan sagi um intin, dan sagi a nalut ding ahi ti chu. Parashat Matot hi alhangpi a Ben HaMetzarim sunga kisim teitei. Okay. Ipi jeh a Ben HaMetzarim sunga Parashat Matot kisim khelkhel ham, ipi akijopmatna amani hi, ipi family, ipi kijopmatna, ipi relationship anei hon ham, iti ahile, atam akhatna a chu hile, Gemara Masechet Baba Batra, Amud Dalet, Daf Dalet katina. Daf Ain Dalet, Amud Aleph na chu. Rabba bar bar Chana kiti pa in asei. Nikhat hi shamati bat kol she'omeret oy li shenishbati. Kakisih behseh bat kol kajai ti chu. Bar bar Chana, Rabba bar bar Chana in. Nikhat hi bat kol ajah in tin, hiche bat kol chun ipi asei ham iti ahile, kakisih behseh jinge, kana kihahsel chu, ati e ti chu. Ahinla tunla ve'achshav shenishbati mi mefer li. Kon eilhaplhah pi ding ham, eilhaplhah pi ding aumpoi, tin bat kol kajai ti chu. Chua chu ama hung gangchel a Beit HaMidrash a, a Beit HaMidrash uva hung kinungle in tin aloite koma asei. Asei ahile aloite in hiche bat kol chu Pathen aw hitei ding ahi. Pathen in jong Am Israel te hi galut a athejal, exile a athejal pa hi kisih ahi ti chu. Exile a ana lunghan petna chu, exile a kathemang teitei ding nahiuve, tia kihahsel pa chu kisih ahi ti chu. Hiche kisihna pa chu aseina ahi ti, atipeh uve chu. Hiche bat kol najah petpet na chu nangin nalhaplhah pi ding ahi ti chu. Mufar lecha, machul lecha, mutar lecha, tia nalhaplhah pi ding dol ahin, najah jah a chu. Chuti henlang hile, tutua hi Geula hung ding tai ti, salvation hung lhung ding tai ti chu. Rabbi Shimon Bar Yochai in jong ajih, Kol Nidrei a isim jiu. Yom Kippur masang ho a isim pau ho na. Tikkunei Zohar, Kuf Mem Gimel Amud Aleph na kijih in tin. Kam Rabbi Shimon al Ragloi. Rabbi Shimon chu akeng a dingin tin asei ti chu. Im hagalut nimshecha, galut pa hi, exile pa hi a continue jing a ahile Pathen Shekhinah jong hi akipah dih poi ti chu, tsa'ar a aum e ti chu, lihiyot batsa'ar, biglal hashevuah shenishbata. Pathen nang jeng jong exile a kaum laise uva, nang Shekhinah jeng jong tsa'ar a um, genthei a um ahi. Ipi jeh ham, nana kihahsel jeh a, nana kihahselna pa nabulhit ding deina jeh a, namite exile a nasol ahin. Hinla hiche nakihahselna pa chu alhamlha ding aumpoi. Alhamlha thei ding tol chu kapu kapa te Abraham, Isaac, Yaakov ho, Moshe Rabbeinu ho. Amaho tabang bou chu ahin, ati ahi chu. Chujeh a Moshe Rabbeinu tuchung parasha u, Moshe Rabbeinu Pathen in, Moshe Rabbeinu koma nakipatdoh ding, Midian mite gal a nagabol ding, nagabol chai tengle nang jong namite lah a nahung ding tai, nathi ding tai tin ahi chu. Hiche chungchang thu kiseina mun a chu, hiche neder chungchang thu hi hung kisim ahi ti chu. Hiche jong chu atam khat hin tin, ipi jeh a Parashat Matot chu Ben HaMetzarim sunga kisim ham ti pa chu na. Ben HaMetzarim sunga chu ipi a Pathen Shekhinah in eidalhah mau chu la, exile a um mau chu la, Jerusalem a pat a eikinodoh, Jerusalem kisuhsetpi chungchang thu hin tin. Tun, ahoi pen chu ipi ham tile, ki im ni hi ni, anachnu zehirim binyan nedarim. Tun, tulai khanga jong exile a um jing pau hi ipi jeh ham iti ahile, ikam u ikiven phat lou jeh u. Ikihahsel u, ikitep u, ikitepna hong themthem a, imalou them a nagel jong chu kitepna ana hithei. Ana function kha thei nakitepna pa chu. Hiche tobang ho a i careful lou jeh u, ikiven phat lou jeh u hintin. Hiche jeh a chu ipi ham ahoi pen chu ולא נעבור על מוצא פינו מבלי שנעשה התרה. Hatara bol ngailou dinga ikam kiven thei pa chu hoi pen ahi chu. Lhaplhah ngai khelkhel lou ding dinmun a um joh chu phajo ahi chu. Ikitep ma, ikitepna ibulhit lou sanga, ikitep da a, hatara bol jong ngailou ding dinmun a um thei pa chu thilpha. Tun, Midrash Rabbah, Midrash Eicha a chu, Midrash Eicha bung 2, chang 14 na a chu. Ipi jeh a hiche pa hi, Parashat Matot hi, Parashat kihahselna, Parasha pa hi, Bein HaMetzarim sunga kisim ham, iti kit na hile, Midrash Eicha in asei dan dungjuia chu. אל תהא פרשת נדרים קלה בעיניך. Don't take it easy, ti chu. Bailam sa hih in, musit hih in. Kihahselna, kitepna kiti chu gelnep hih in. Lhaplhahna lampi aum nai, lhaplhahna thei lampi aum nai tin, gelnep hih beh jing in ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Chidkiyahu lengpa khanglaiya chu Sanhedrin thupi tahtah ho hi akithat uve ti chu, athat uve ti chu. Kon atha ham iti ahile Nebuchadnezzar in. Ipi jeh a Nebuchadnezzar in hitia chu Sanhedrin te atha thei ham iti ahile, nikhat hi Nebuchadnezzar in David hi ahinglai sanin atahsa atlhah in tin aneh chu. Sahing sa chu aneh chu. Sahing sa aneh chu Chidkiyahu in amu. Chea chu Nebuchadnezzar alunggel a hi, kathilbol hi mihem hina dol ahipoi, thilha kaosi toh kakilou bep seuve. Hiche hi leng khat hina dol a dinga vetnal poi, akilom thei poi, vet akilom poi. Ati in tin jahcha kisa in tin ahile, Chidkiyahu koma hi, tunia kathilbol hi, kathil neh pa hi, koima koma naseidoh lou ding ahi. Khat pan jong kaseidoh ponge ti chu, khat pan jong kihahsel inte chu. Chea chu Chidkiyahu jong kihahsel e chu, kaseidoh lou hel ding ti chu. Ale chi chu. Kum ijat ham khat jou nunga hi, Chidkiyahu hi, Moab lengpa leng nga ho toh kimuto uvin tin toukhom u. Atoukhom nauva, Moab lengpa, Midian lengpa, Ammon lengpa, Zur lengpa, Zidon lengpa. Amaho cheng toh toukhom nauva hi asei soh kei u. Nebuchadnezzar a kona, Nebuchadnezzar chunga alunglhai lou nau hi asei khom soh kei u. Keiho gam in Nebuchadnezzar jeh in hichan gei hin genthei kathoh uve, tiu asei nauva hi Chidkiyahu in jong ahin seidoh tai ti chu. Nikhat ken jong Nebuchadnezzar toh kavakhom lhon na a, Arnevet, David ahingsan in aneh in, tiu asei ahile khat ten jong, wow, khubanga gel lengpa khat in hichan gei a chu level nemtah hinkho aman ham tia hi min amusit u ta chu. Hitia chu chison, chison, chison a thupa chu ajason, kijason, kijason a, kipison, kipison uva Nebuchadnezzar in akijahdoh ta chu. Ajahdoh pa mang lunghang in tin Jerusalem a hung ta chu. Jerusalem a hung in tin ahile Sanhedrin ten welcome ana bol u. Chuphat in aman jong, na Torah uva kijih jouse hin simlhauvin. Asimlhahsah. Ahin simlhah, ahin simlhah, ahin simlhah uva le tuchung parasha, Parashat Matot pa ahin phah uva hi kihahselna, kitepna chungchang thu ahin simdoh uva ahile Nebuchadnezzar in jong khongai uvin, adoh, khongai uvin atia, question abol ta chu. Hiche kihahselna pa chu hatara um am, lhaplhahna thei dinmun, lampi um mong mong ham, atia le hinge atipeh u chu Chachamim ten, Sanhedrin ten. O, achuti ahile, koitobang hon alhaplhah thei ham, tia adoh kit na ahile, Chachamim ho, Sanhedrin hon lhaplhah pi thei e, ati chu. Ok. Ipi jeh a tobang chu adoh ham iti ahile, Chidkiyahu in, ipi tile Midian lengte leng nga ho koma chu aseidoh ham. Ti chu Nebuchadnezzar in Chidkiyahu adoh ahile, Chidkiyahu in, Nebuchadnezzar in ipi jeh a nakihahselna nabulhit lou ham, Tia doh ahile Chidkiyahu in, kakihahselna pa hatara kabol e ti chu, kalhap lha ahitai ti chu. Chujeh a chu kaseidoh e ti chu. Chujeh a chu hunga hung doh, Chachamim te hung doh. O, chuti ahile Chachamim te in, nalhap lha theiu hi ahile Chidkiyahu kihahselna jong chu nangho lhap lha hitei ding ahi o, atia Sanhedrin ho jouse ana tha e ti chu. Nebuchadnezzar in. Tamtah pi, mi tamtah pi ana tha. Chujeh a chu hiche jou a chu atha jou a pat a hi lhunglai a touva, Eicha bung 2 chang 10 na chu ana sim leu chun. ישבו לארץ, ידמו זקני בת ציון, Jerusalem ngaina in, tol lhunglai a touve ti chu. Ipi jeh a lhunglai a chu tou ham? Hiche Nebuchadnezzar in Chidkiyahu koma nakihahsel ding ahi ti. Chidkiyahu in akihahselna pa, hatara abol jeh a, bulhit lou a, hatara joh abol jeh, abol joh jeh a chu, hunga Nebuchadnezzar hunga Chachamim ho, Sanhedrin ho hung tha gai, hung tha chai. Hi hung tha chai a, chujeh a chu lhunglai ana tou. Chujeh a chu Ben Hametzarim hung umlou. Chujeh a chu Ben Hametzarim lai phat na hi Parashat Matot kisim ahi ti chu. Ti chu ichan gei a tha ham? Ipi ti a tha ham iti ahile, Sanhedrin te hi asam u hi khao a akan a, sokol a akai lele chu. Tahsa jouse u apen tokah a hi akai man le, le akai man ahi chu. Hitia chu ana tha ahi ti chu. Chujeh a chu kihahselna kiti hi, kitepna kihahselna kiti hi lhaplhahna um nai ti mana gelnep ding ahipoi ti ahi chu. Chidkiyahu jong chun akihahselna chu agelnep tah jeh a, lhaplhahna um nai ati jeh a, akihahselna pa ana lhaplhah a, hitia chu hichan gei chu thil hung lhung ahi chu. Tun, Masechet Shabbat, Gemara Masechet Shabbat, Lamed Bet Amud Bet na a chu, Ba'avon nedarim meta isha shel adam. Kihahselna jeh a, mi khat in akihahselna abulhit lou jeh a, kihahsel a, abana kihahselna abulhit lou jeh a, aji thi. Ama damlai sunga ajinu thi. Ahilouleh achang thi, achapa, achanu te thi. Example a koi ham? Bible a ding ahi tile, ipau Yaakov. Yaakov jong Haran gam ajot na chu, Pathen koma ana kitem ahi chu. Im yehye Elokim imadi, Pathen in neiumpi jinga, neivenbit jinga ahile, baderech haze, hiche kalampi chena ahi. Venatan li lechem le'echol ubeged lilbosh, lechem ne, neh ding lechem neipeh a, ah ding songkhol neipeh ahile, kahung kinungle tengle neipehna jouse chunga soma khat kapeh ding ahi, tia hi ana kitem ahi chu, ana kihahsel ahi chu, Yaakov Avinu. Hiche kihahselna pa chu hinge, abulhitna chu hijeng jongle, kut thum lang apelman ahi chu. Kut kibang mama thum vei lang apelman. Chijeh a chu ajinu Yaakov, ajinu Rachel katina. Inu Rachel thi lou ahi chu. Hiche chu ipi jeh ham? Yaakov kihahsel jeh ahi ti chu. Chijeh a chu ikihahsel tah hijongle, sottahpi kum sottahpi nga ding hilou, apehpeh na bulhit got ngai ahi tin ahi chu. Ipi ham, buina pettah a, hahsat pettah a, genthei pet, hahsat pet. A situation dungjuia kihahselna pa chu. Chong chu hatara um thei ham, um thei lou ham ti um kit intin. Mi khat toh chun, jinga pat a khu shiur kache ding, shiur Torah kangai jing jeng ding, ahilouleh jing le Kotel a, hapta kit le Kotel a kache ding, kache teitei got ding. Taona kaman ding, jinga pat a Sam kasim ding, ti ho ahi neder abol kihahselna kitepna anei. Hiche ho tabang ho, hiche tabang kihahselna ho hi alhaplhahna um thei ti chu, hivang chu lekhat khila hilou, ahoi pen vang hilou ahi chu. Alhaplhahna um thei, aval mi shehaya lo aleinu be'et tzara. Genthei pet dammo jeh ham, genthei pet jeh a kihahsel. Kadammona a kona kahung damdoh ngeingei a ahile, Hiche hi kabol ding, hiche chu kabol ding, tzedakah hijat jat chu kapeh ding. Torah hijat jat chu kasim ding, Psalm hijat jat chu kasim ding, kahung damdoh ngei ngei ahile. Tia kihahselna pa vang chu function ahi ti chu. Function ahi jeh a chu abol got teitei ngai. Abol got teitei ngai, inte abol jou tah mong mong lou ding ahi jongle, Haftarah abol thei kit ahi chu. Itobang ho chu Haftarah bol lou chana pha am iti ahile, Torah sim ding, Masechet khat chai ding ti ho chu, hiche tobang ho vang chu ahile, bol got teitei ngai. Among mong a jong Juda hina dol a jong, Juda pasal tapou chun Torah sim teitei ngai. Hi ahi chu. Chutobang ma ahi jeh a jong chu, Torah sim got teitei ding chayav. Hitobang ana kitep kha ta ahile. שכל הנדרים שנדור מכאן והלאה יהיו בטלים ומבוטלים. Rosh Hashanah ding kon, Yom Kippur ding kon teng le, Haftarah ibol, alhap lhahna ibol pau khu, itobang ikihahselna ho, itobang ikitepna ho chu alhap lhah am iti ahile, nakitep ma nahet phah talou. Nahaimil ta, hiche tobang ho chu alhap lhah. Nahaimil lou. Bol thei ahi nai, lhap lhah thei ahi nai, ti lunggel nei sasa, hena sasa a nakitem. Ahivanga bol lou ding. Bulhit lou ding sasa. Kakitep ma ahile, alhap lhahna um nai, ti nahet jeh a, abulhit gu jong nahi dih lou, nang nakitep. Hiche tobang ho vang chu, Yom Kippur ding kona Haftarah ibol pau jong kana lou. Hiche Haftarat Nedarim pa hi, kihahselna lhamlhahna pa hi, Chachamim mi thum. Chachamim mi khat. Hitobang halakha, neder halakha chungchang thu a, themtah master khat in achangseh a, poter abol thei. Hitobang ding Chachamim chu um talou ahile, simple meimei mihem, milham meimei mi thum in alhap lhah thei. Mi thum ahi teitei ngai, Chachamim ahilou ahile. Ritbaz kitipa in thusim khat um intin, Ritbaz thusim a. Numei khat hin cha nei thei mong mong lou. Kum kum a ji nei ta, cha nei thei lou jeh a hi, Khana lhana hung intin. Khana lhana hi chi intin, Khana lhana gatao ta chu. Khana nang jong nahetsa ahi. Cha nei lou a um hi ichan geiya genthei um a, ichan geiya hahsa ham ti hi nahetsa ahin, lungset tah in Pathen koma nei taopi in. Ken jong cha kanei theina dingin, ati. Hiche tao jou a chu Samuel themgao lhana gatao kit. Samuel themgao koma jong Samuel, nang jong Moshe Rabbeinu toh Aharon sanga level sanga sang jo amani tobanga KG langa te thei dinmun chan gei pha nahi jeh in lungset tah in nei taopi in. Cha kanei ngei ngei ahile, kahung ding kachapa chu ahung va thei teng le kum 3 ahung lhin teng le, asam hiche lai muna kahung tan ding ti chu. Nalhan muna hi kahung tan ding, mi chaga mi genthei ho an kahoppi ding ahi ti chu, tzedakah kahop ding ahi ti chu. Hitia chun kihahsel ahi chu. Kum ijat ham khat jou nunga hi khat nun jong cha anei ta. Cha anei intin achapa samtan ding phat ahung lhin ahi, ahung got na ahile, hiche lai Samuel themgao toh Khana lhan mun hi Ishmael te in alukhum tau. Israel te in alukhum lou, Ishmael te khut noiya ana um. Chuphat na lut thei talou, gache thei talou, galhung thei talou. Chuphat na hi Haritbaz iti pau koma hi hung intin ahung sei ta. Harav hiti tin kana kihahsel in, ipi ti ding ham. Kakihahselna pa hi, ipi ti kalhap lhah ding ham, kabol teitei. Khel khel ngai thotho ham, tia kasei ahile, Haritbaz in asei chu. Nakihahsel petna chu Israel te khut noiya na um ahin. Hinla tua hi Ishmael te khut a um ahitan, nakihahsel petna chu Ishmael te khut a hung um tei ding ahi, tia lunggel na nanei lou, nahet phah lou thil ahi jeh a chu. Nakitepna pa chu kitepna nakila poi ti chu. Okay? Nakihahselna pa chu kihahsel a nakila lou ahi. Kihahsel a nakisim lou ahitai ti chu. Chuti ahile, Haftarah bol sese ngai lou tina ahi ti chu. Hitobang ho chu. Hitobang dinmun ho chu. Okay? Nahetna sasa ahile vang chu, nakihahselna jong function intin, Aban kit le Haftarah pa jong function lou. Haftarah pa jong function lou. Alhap lhahna pa jong function lou ding ahi chu. Tun, themkhat vetbe kit u hitin. Koi tabang kiha aselna, bulhit a um ahile, vantil salem thet, alhingsel, asem doh e ti chu. Mi khat in, akama kona neder kiha aselna, kitepna aseidoh ta ahile, vantil asem doh. Hinla hiche a vantil semdoh pa chu, tunia pat a hi kabol ding ahi tia nakitep ta, nakitep ahile, nakitep tep a chu, nakama naseidoh doh ahi, vantil nasemdoh ahi ti chu. Vantil nasemdoh in hinla hiche vantil pa hi lhing nailou. Akam um nailou. Okay? Aneshama um nailou, alhagao um nailou, tahsa nasem. Amit umlou, abil umlou, akam umlou, akhut um nailou. Vang vantil vang nasemdoh ta. Iti teng le hung lhing ding ham hiche vantil pa chu iti ahile, nakitepna pa, nakiha aselna pa, nakitepna pa, nabulhit ahile, hiche vantil pa chu hung lhing ding. Atahsa lhingsel hung hi ding, nang panpi a hung um jing ding tai ti chu. Hoiya pat a kijildoh ham, Avraham Avinu a pat a kijildoh ahi chu. Avraham Avinu in Bereshit bung 22, chang 12 na a chu. Vantil hung intin, Yitzchak chu altar chunga akoi a chema asut got na ahile, vantil hunga, "Al tishlach yadcha ve'al hana'ar." Chapang pa chunga chun nakhut lam hih in, na imacha lo hih in. Ki ata yadati, tunia pat kahin het nahitai, nang hi Pathen ging mi nahin, Pathen ging mi pa, keia kona nachapa jeng jong icha lou hila nanpui. Nakihahselna, nakitepna banga nanpui, nanbol jeh a tuni nikho a kei neisemdoh ahi ti chu. Hiche chu koi ham tile vantil ahi chu ahin sei chu. Hiche vantil chu koi, ipi vantil ham? Akihahselna a pat a, akitepna a pat a asemdoh vantil chu ahi ti chu. Langkhat kitna chukit jongle, Rabbi Amnon Mimagencha kitipa in, piyut ana jih intin, poem ana jih intin, hiche a poem jihna a chu Malachim Yechapezun ti chu. Hamalachim Yechapezun. Yechapezun chu ipi ti ham tile, vantil te chu akino uve ti chu. Ipi bol dinga kino u ham? Hiche a piyut jih chu ipi piyut ham tile Yom Kippur piyut ahi chu. Thutan nikho, Rosh Hashanah nikho, Yom Kippur nikho a kisim ji khat ana jihdoh. Hiche a chu Yom Kippur nia hi Pathen masanga mi jouse thutan dinga hung kiding ahi chu. Thutan dinga hung kidin na hile mi jouse khat khat na tia hi lampi neocha khat na hi mi jouse tia ol a hung kitol a tia hung kihung ahi ti chu. Kilanga kiheidohna ding jong umlou, chulanga kiheidohna ding jong umlou. Mi khel tan theina ding lampi umlou. Neocha khat na hi mi khat dolkham chet chet lampi a kiding ahi ti chu. Chutia ahile vantil te chu hoiya kino thei chom diu ham? A lampi langa bon kiheina thei umlou. Chulanga bon kiheina thei umlou. Chu hoiya kino chom u ham ti chu. Ipi jeh a kino momo ham? A question chu. Ipi jeh a vantil te kino ham iti ahile Pathen masanga thutan dinga hung um teng leu, kino tah a vahmang kit jiu, jam jiu ahi ti chu. Ipi jeh a jam jiu ham tile hiche vantil ho loi hi, ipi vantil ho chu ham? Mitzvah ibolnauva vantil isemdoh ho. I vantil semdoh ho ahiuve ti chu. Hiche i vantil sem ho chu ipi jeh a jam u ham iti ahile atahsa u abukim lou jeh. Ipi jeh a bukim lou ham iti ahile mitzvah nabol jeh a, mitzvah nabol jeh a, vantil nasemdoh tah chu hijeng jongle na mitzvah pa chu lhing jou lou ahi chu. Ipi jeh a lhing jou lou ham? Mitzvah naga bol man a chu, thilpha nabol vang a chu, maipha vetna nabol jong nahi maithei. Langkhat kitna. Hinla langkhat a mitzvah abol nahi kit tho. Nalunggel a 100% a ngailut jeh, Pathen ngailut jeh, mitzvah ngailut jeh, 100% ahilou jeh. Khat kitna taona naman. Taona naman jong chu, taona manga na um vanga, houin sunga na um vanga, nalunggel chu bazar a um ahi chu. Chu khat. Kiryat Shema nasim petna, a otiyot ho, a alphabet ho, a vowel ho, hoitah a navet lou. Shema Yisrael Hashem, Hashem khat namo ti jing. Ipi kiseina ham jong nagel sese lou. Ve'ahavta et Hashem Elohecha nati a jong chu a spelling ho navet sese lou, by heart a nasem zet zet nati jeng. Lhagao a vantil nasemdoh na chu hijongle, hiche vantil chu lhing jou lou ahi chu. Lhing jou lou, Yom Kippur ni tengle hin, Satan in hiche vantil ho chu amu tengle, Pathen koma mekadreg abol ji, complain abol pan ji ta chu. Complain abol ji, Pakai, hitobang vantil hin semdoh pa hi mitzvah amu thei lou ding ahi. Ipi jeh a mitzvah napeh ham? Loman pe hin, reward pe hih beh in. Ipi jeh a vetang a hitobang a alhing lou a semdoh ho hi, tia mekadreg abol louna dinga, complain abol man louna dinga, Satan in eimu masangin atiuva, jam jiu, kino jiu ahi ti chu. Kinona a mathah jiu ahi chu. Kiselselna a mathah u. Hitobang chan a chu mi khat in jong kitepna asem a, kihahselna anei ahile, vantil asemdoh, hinla vantil chu kim lou. Itih tengle kim ding ham, nakihahselna pa nabulhit. Kabol ding ahi nati khat chu, nan boldoh tengle, vantil pa jong alhingsel ahi ji ahi chu. Ban kit le, Gemara Masechet Nedarim Chaf Amud Aleph na chu. Koi tobang khat tou jong chun, bo, aloipa koma hung o, jinga pat in Torah jil ta hite, halakha khat, jinga pat halakha khat sim jing hitin, jil jing hite, Shulchan Aruch chai gu hite, kum khat kah in, ahiloule, Parashat Hashavua jouse sim chai gu hite, halakha jouse sim chai gu hite, ati. Ajing ahung lhun ahile, lelei chu, anatohna jeh a lelval ta. Lelval ta in aloipa koma hi, tuni bol da ta hite, jing joh le bol kit ta hite, ale ti kit. Chong chu neder ahi ti chu. Akihahselna pa chu, ase, akitepna pa chu, function ahi chu. A function jeh a chu abol teitei ngai ahi ti chu. Langkhat kit na jong, nalunggel a, mi khat toh alunggel a hi, lunggel nei chu, jinga pat a Sam kasim ding ahi, tia lunggel anei ahile, na akam a seidoh hih jing jongle, akihahselna, akitepna pa chu a function e ti chu. Ha, kijih am. Gemara Masechet Nedarim, Daf Chaf Amud Aleph na chu. Chijeh a chu lizaher, thil pha pha bou gel ding. Ilunggel na sana hung kihahsel got lou ding, ilunggel na sana hung kitep got lou ding. Ikitep tah le bol ding. Ibol ahile vantil hoitah kisemdoh kit ahi chu. Thil phatah hi kit ahi chu. Kitepna banga thil ibol ahile thil pha hi kit. Thil pha chungchon a um kit. Langkhat kit na bang khat loi afel nom na chu. Mi kicheng ding amu. Aloipa, aloinu, ahiloule, achate, anaote, atute, itile ji nanei ding ta, itile ji nanei ding ta, itile ji nanei ding ta. Gollhang nungah amu poupou ahile, itile ji nanei ding ta, matai khat una, matai khat una ti chu. Khatpan, sum umlou chu ti chu. Bol tang sum ho nakhat nalungkham ham, ken nang kithopi ding chu ti chu. Khatpan atahbeh a khat una bol phat na, hoilang gei ham kihete lou, kan kithopi ding ahi tipa, kijam mang tai chu, um talou hi chu. Ji nanei tengle bel kachohpeh ding, hiche almirah ken kachohpeh ding, washing machine kachohpeh ding ti, khatpan ji anei phat na, akihahsel pa, akihaimil ahi chu. Hiche tobang kifel nom kha thei intin. Chea chu kimoh teptep lou ding, kimoh hahsel sel lou ding. Chea chu thil khat toh ibol ding ahijongle, bli neder, kihahselna umlouvin, ti thucheng pa hi seidoh got teitei ding ikam a, bli neder na. Gemara Masechet Nedarim mama a chu. Daf Tet Amud Bet na. Hillel HaZaken jong hin thil khat abol ding ahile, tun kel bang anchoi ta chu, kel achoi chu, Beit Hamikdash a korban na dinga anchoi ahile, min lampi kah lah a ho ipi ding ham, ipi jeh a hiche kel chu nakai ham ati ahile, imacha sei ngai poi ti chu. Korban a dinga kakai e, tia asei ngai mong mong. Amun alhun a, Kohen pa khut a apeh teng le bou hiche hi kakihahselna, kakitepna chu ahi, Korban dinga kahin choi ahi, tia aseidoh pan ji ahi chu. Okay? Hiche style a chu, veleu chun, hiche style a chu, Rabbi Ben Zion Mutzafi in ashiur na asei khat. Rabbi Salmon Mutzafi amapa, apa in ana seipeh thusim khat asei intin. Rabbi Tzedakah Khuchin kitipa, Bet Midrash a ana jil ahi chu. Bet Knesset jong ana um intin hiche chu. Amapa min ahi, hiche Rabbi pa min ahi, Rabbi Khuchin min ahi. Bet Knesset hiche, Bet Knesset a hi koi koi ham kikhom ho tile, mi tzadik ngen kikhom u ahi ti chu. Koi koi ham tile, Rabbi Yaakov. Rabbi Yaakov Ovadia, Zichrono Livracha, Rav Ovadia Yosef, apa, amaho loi ana kikhopna aban le, Rabbi Eliyahu Abba, na, Abba Shaul. Maran Rabbi Ben Zion, Abba Shaul pa, hi kit ahi chu. Amaho ngen hi ana kikhom u hiche Rabbi Tzedakah Khuchin houin a chu. Ale, hiche Rabbi Tzedakah pa hina mong mong hi ipi ham iti ahile, houin a ahung teng le ti chu. Houin a ahung teng le hin tzedakah dol ho, khatuna bol ding sum neilou, khatuna la bol nom sum neilou jeh a khatuna bol theilou ho kithopina ding mong mong a hi, organization um uvin tin, hiche organization hon sum adol jiu, tzedakah dong a vale jiuvin tin, hiche, hitobang tzedakah dong ho hi amu ji ahi chu. Amu teng le nikhat hi, houin a agache ahile, Rabbi pa chu, hiche tzedakah dol pa, shamash pa chu amu. Amu intin, aman amu mu a hi, asum a, apurse a pat a sum aladoh intin, khat pa khut a sum apeh. Apeh peh a khat pa khut a sum apeh jou nunga bou hi, hiche hi ahi kakitepna sum. 10,000 kapeh ding, 1,000 kapeh ding kati, 100 kapeh ding kati chu tun kahin pe ahin, hiche hi kakitepna 100 chu, tia apeh, asei toh, akhat pa apeh ding pa akhut a alhun kibang ji ahi chu. Hichun geiya chu thu ana sei ji ahi chu. Hitobang chun a chu Hillel HaZaken in jong korban dinga kel akai chu lampi lah a ipi jeh a kel chu nakai ham tile khat imacha sei korban dinga kakai ahi ati ngailou. Amun alhun a Kohen pa khut a apehdoh teng le bou korban dinga kahin choi ahi ati pan ji. Hichun geiya chu kihahsel tahbeh ahi, akihahsel kha hilou ahi chu. Rabbi Tzedakah chu. Rabbi Tzedakah Khuchin iti pa, akihahsel hilou ahi chu. Shamash pa hi 100 kapeh teitei ding ahi tia ana kihahsel, ana kitem kha hilou. Tzedakah dol ho amu jeh a chu, akhat pa khut a sum ala a, khat pa khut a sum chu apeh peh le, hiche hi kakihahselna, kakitepna chu ahi, tia asei. Asei toh apeh akop ji. Chuti ahile vantil apeh peh na semdoh, alhing kei apeh peh na semdoh apai pai tina ahi chu. Langkhat kit na jong, chate min phuna dinga jong hi kiven hoi silsel ngai ni, hiche Rabbi pa min chu amin kaphu, amin kalosah teitei ding ahi, cha kanei teng le hiche Rabbi pa min kalosah teitei ding ahi, nati ta chun. Chapa kanei ngei ngei ahile hiche Rabbi pa min chu kalosah ding. Mi khat tou bang chu example a, Rabbi Shimon Bar Yochai lhan a gatao ta chu. Rabbi Shimon Bar Yochai koma gatao in alhan a hi, Rabbi, chapa hoitah neipeh ngei ngei ahile, nang min kaphusah ding, nang min kalosah ding ahi, tia gatao. Atao jou a chesuh kit na, Rabbi Meir Baal Haness lhan a gatao kit. Rabbi Meir Baal Haness koma gatao kit na, chapa kanei ngei ngei ahile, nang min kaphusah ding, nang min kalosah ding ahi ati kit. Atahbeh a cha anei phat na chu, amin chu ipi asah am itile, Shimon Meir Yoram asah ahi chu. Okay? Shimon Meir Yoram asah ahile, Haribas in ipi ti asei am, ipi ti adonbut am ti ahile, akitepna abulhit poi ti chu. Akitepna abulhit lou. Ipi jeh ham, Yoram ahap be jeh a chu. Rabbi Shimon Bar Yochai koma gatao ta ahile, Rabbi Shimon Bar Yochai min lhingsel chu alosah ding. Rabbi Meir alosah ahile, Rabbi Meir alosah ding. Adang ahap be lou ding. Meir Hanan, Meir Yoram, ti ho. Meir Gavriel, kiti ho. Ahap be um lou dinga asah ding. Tun, koitabang akitepna bulhit aum ahile, akitepna bang banga bulhit bol chet chet ahi ahile, Pathen in jong ataona angaipeh teitei ti chu. Gemara Masechet Lamed Bet, Amud Bet na a jong. Hinlah langkhat kit na, akitepna bulhit lou ahile, achapa thi vah kit ding ahi chu. Ama dam sunga acha thi kit ding. Kitepna abulhit na ahile, Pathen in ama taona angai teitei ding. Athum taboh peh ding. Tun, thusim khat seibe kit utin. Gemara Masechet Ketubot, Amud Ayin Zayin, Daf Ayin Zayin, Amud Bet na a chu, Rabbi Yehoshua ben Levi toh thina vantil chungchang thu thusim asei intin. Nikhat hi thina vantil hung intin Rabbi Yehoshua ben Levi that dinga hung, alhagao la dinga hung ahile, Rabbi pa in ipi jeh a nahung ham ti chu khat pan nang that dinga kahung e ti chu. Nei that dinga ahile, kalhagao nalah dinga ahile, itobang ham kachanvou ding, Gan Eden a kachanvou ding, neimu masat sah in ati chu. Neimu masat lou a, neimu masat sah lou ahile, nei that thei lou ding, nei that lou ding ati chu. Chuphat na vantil pan jong, thina vantil in jong apui tou ta chu. Achanvou ding ho, reward ding ho, agamusah, agavetsah. Avetsah, vetsah intin, Gan Eden lutna ding kot la hi, pal aume ti chu, fencing aume ti, fencing sangtah khat. Lampi kah la ache lele, ava lele na hon na hi, thina vantil in chem akichoi chu. Rabbi Yehoshua ben Levi in, nachem chu hin choi ti mo, ken nachoipeh nge, nei sukicha bep seuve, lampi kah la in jong eithat khan nate. Atin tin nachem chu ken hin choipeh nge, atin tin achoipeh ta chu Rabbi Yehoshua ben Levi in. Thina vantil chem chu achoipeh ta. Choipeh intin, Gan Eden lutna ding fencing amu ahi, fencing sang thim intin, Rabbi Yehoshua ben Levi in, nei ga dom tou ti gave jap inge ati chu. Gan Eden sung. Khat pan jong thina vantil in adop tou intin, khat pa kaldoh a, Rabbi Yehoshua ben Levi kaldoh intin, galut ta Gan Eden sung. Galut intin, thina vantil in, nalut ta, nagamu ta le hung potdoh tan ati chu. Hung potdoh tan tile, Rabbi Yehoshua ben Levi hung pot nom talou ahi chu. Lo, hung pot taponge ati chu. Hello, hello. Nahung pot lou ding ahi jong kachem beh chu neipe tang ati chu. Kachem beh a ka duty ipi ti kabol thei ding ham. Kachem beh beh chu nei nungpeh tang ati. Khat pa jong nanungpeh ponge ati chu. Nanungpeh ponge ati. Khat pan jong Rabbi Yehoshua ben Levi in jong, kanungpeh ta le tia hi, kihahsel hitai ati chu. Thina vantil in, nang kihahsel mana kana ding hipoi, atin tin, nakihahselna chu ilhap lha diu ahi ati chu. Lhap lha dinga hi vantil dang ho akou, akou uva ahile, koiman alhap lha ji hetlou. Leiset a bet din ho alhapsah got uva hijongle, alhap theilou. Chuphat na hi achai chaina Pathen hung kikum ta, Pathen kom anpeh u ta chu, Pathen a anpeh uva ahile Pathen in jong a file chu phongdoh uvin ati chu. A file chu phongdoh uvin lang adam lai sunga kihahselna, kitepna anei a, abulhit lou um kha am ti khol uvin. A file an vet uva ahile, Rabbi Yehoshua ben Levi hi adam sunga kihahsel khalou, adam sunga kitem khalou ahi chu. Chuphat na hi alona ji hetlou, Pathen in jong, Rabbi Yehoshua ben Levi, ipi pi hijing jongle, nathu la kitan thei tapoi ati chu. Chuphat chu Rama mipa nu hung intin, ahin seibe kit. Bet din, hiche lai bet din, hiche lai leiset a bet din te in jong abol theilou, Olam Haba a bet din ten jong alona ji hetlou phat uva Pathen in thu atan intin, Pathen in thu atan a, a file an check uva ahile, thingse le phat na, Pathen in ajol ta chu, Rabbi Yehoshua ben Levi chu, Rabbi Yehoshua ben Levi chu. Achem beh beh chu pen lang atao kit, ana toh dang atoh theina dingin, nang vang hung potdoh da jingin akhoh poi ati chu. Chea chu, Rama mipa nu hin. Tuni chan geiya hi Rabbi Yosef ben Levi, Gan Eden a ho, atahsa thilou hila, um den den nalai ahi ti chu. Ipi jeh ham, akitepna, ahilouleh kihahselna anei kha lou jeh. Ana nei tah jongle abol, abulhit chet chet ahi jeh a chu anei lou, abol kha lou ba kisim ahi chu. Ale, kitepna chungchang thu a jong, kitepna nei kha lou, kihahselna nei kha lou. Aphatchom dan le Pathen in ataona, amanpi dan, angaipi dan chungchang thu, thusim khat seibe kit utin. Hasaba Mishipoli kiti pa khat. Ama khanga hi mi hausa, haosa hausa khat, pasal haosa hausa khat hi. Cha nei mong mong lou. Haosa hausa jing ahivanga cha nei lou. Cha nei nom mama jing. Thu ajah dan dungjuiya, akhomipi ho, aloi hon, Hasaba koma hin gachen, ama nan taopi ngei ngei ahile, cha nanei thei ding ahi. Tia seipeh ama hung intin, ahung holdoh ta chu, in hung holdoh ta. Hung holdoh ahile Rabbi pan mincha aman got pen ahi jeh a chu khongai tadin, mincha jou tengle, seiyin, ipi ham nasei nom chu ati. Mincha aman u, Arvit aman u, Arvit aman chai uva, hi adoh ta chu. Hasaba in jong, Hasaba Mishipoli kiti pa in jong adoh ta chu mi haosa pa koma, ipi ham nangaichat. Ipi thu nom nei a nahung ham ti. Khat pan jong asei chu. Rabbi, cha nei thei lou kahin, tia asei ahile. O, cha nei ding le cha nei lou ding chungchang thu hile. O, la ito khom a, ikihoulim mo ham hungin, ka in langa che hitin. Bedikat chametz bol hitin, chuteng le nom in toukhom na hite ati. Hijeh chun Rabbi pa te in langa che u ta. Che uvin tin bedikat chametz ahin bol ta chu. Leshem yichud kudsha brich hu anti. Bracha ahin sei dinga pat a hi khat pan, chuvang hi kasei got teitei angai e. Chametz halvamna, chametz suhthengna anei petpet behbeh a hi kabol ahile vantil te nasan in jong eipanpi thei ding ahi. Rabbi pa taona hi sang dehset ding ahi. Bedikat chametz, chametz suhthengna anei pet didi ahi, eitaopi dehset le, hoi dehset ding ahi tia hi. Leshem yichud asimsim a pat a hi khat pan jong Rabbi ahipoi tia kamano kit ta chu, mano ahile khat pan jong Rabbi pan jong, kikhin doh, kikhin doh inte chu. Khat pan jong kikhin doh ta. Ale, bracha ahin sei chai a, bedikat chametz bol dinga hi, hung va ahile, khat pa masanga na ding kit ahi chu. Asuhbui, asuhbui, asuhbui ngai ta chu. Bedikat khat pa lunggel a chule, bedikat chametz abol pet beh ahin, eiseipeh ahin, eitaopi dehset le, hoi dehset ding ahi, ti kinepna jeh a chu suhbui tinten got kit. Khat pan jong bedikat chametz chu kavana neitah a bol got kit. Eiho bedikat chametz ho tabang hilou ahi chu. Eiho loi in bedikat chametz. Minute 10 tou ihol ahile, hoilai bep sua nasel ham. Amu keu dinga nasel ngap tou ham. Tile akiphun ji ahi chu. Hasaba iti pau ahin hol chu. Room khat meimei jong chu pungkal khat lang, pungkal ni lang ahin la tai ti chu. Abana room khat ahin check kit ding ta. Pungkal khat ahin la be kit. Abana maksan store room ho ahin check kit ding ta. Pungkal ni lang ahin la be kit ding hi chu. Khat pan anga jou lou mama jing ta. Aga che kit na hile. Aga suhbui kit na hile khat pan jong Rabbi pa in jong nei suhbui behseh jing e. Ani nisba ti chu. Kakihahsel e. Damsunga cha nanei tah le. Tia hung kihahsel loi ta chu. Suhbui behseh jeh a, bedikat chametz bol a suhbui behseh jeh a chu. Cha eisuhbui talouna ding atia hi cha nanei lou hel ding ahi, kakihahsel e. Ti chan geiya hung ta, chupa khat pa hung lhaset tah a hung potdoh intin. Houin kom khat a hi kap ahi ta chu. Jan khang kim chan geiya kap ta. Aka chu mi khat aga mudoh ahi chu, mi khat pa hin. Chupa pi hui pi bol diu lai ho kap hi diu ti. Kakin hi jong la kadong popo nge Juda mi khat hitia ho lhaset tah a um ahile tia gadoh ahile khat pan jong asei ta chu. Iti tia kache ahile titi hin einodoh hi titi hin akihahsel le ve ti. Cha kanei nom jin ti. Kha pan jong ken jong kahe e. Rabbi dang khat kahe nalai e. Rabbi dang khat, cha tzadik khat, Rabbi khat. Rabbi Pinchas Mikoritz kiti pa, ama um nalai e. Ama koma che in lang, hile chun, ama jong phatthei dem boi le, nanei teitei ding ahi ti chu. Hinla ama hi mi agenthei ahin. Jing nilhah khu Pesach ding ahitan, le lhasetde ding ahitan. Jingkah le matah in chen lang tun, tutun chen lang tun, Beit Hamidrash a um inte ti chu. A Torah simna muna um ding ahin chen lang gachen. Pesach le lhasetde na in a kahung man thei ding ham, tia naga sei ding. Hinge nang mi hausa nahin, aneh le chah jouse nang pudoh peh in lang, ati chu. Khat pan, hingu ne, kabol ding ti khat. Apeh peh na lhailut ta kache ahile, Beit Hamidrash a ana um tahbeh chu, Rabbi Pinchas chu. Mi hausa pa hung galut in tin, Rabbi Pinchas koma hi, Rabbi, kivodo, nei ngaidam in kan suboi jin. Jing nilhah le lhasetde na in uva, kei toh kajinu, na in uva le lhasetde manga kahung um, kahung thei diu ham, tia le khat pan, Baruch haba, Baruch haba, ti chu. Hinge nahung nge, hung tavang, hung tavang ti chu welcome bol ahi chu, kipah tah welcome abol. Hinla neh ding khat chu keiho neh ding kanei behseh pouvin, tia asei chu. Asei ahile khat pan jong, lungkham hih in Rabbi, Rabbi, ati. Chua chu kipah tah khat pan potdoh ta. Potdoh in tin, jingkah khu hung vah vah kipat na hi, shopping bol ta chu, mi hausa pan shopping bol a ngaicha ding jouse, sa e, nga e, alu e, pi e, ima jouse, macha e, macha jong hoi pen pen, ima jouse an cho kim tai, an cho in an pulut, an pulut, ahin ho jong chu rong hoi tah nu. Mi an goi in tin, mi tamtah an pui a, in chu apeh peh a pungkal ni, pungkal thum sunga hi in thah bang jing tai ti chu. Rabbi Pinchas chu le jan khovah kei Torah sim a, in hung kinungle nailou ahi chu. Sun kim le hung kinungle pan ding, sun kim jou teng le, Leil HaSeder a dinga kigong pan ding tin. Chua mi hausa pan jong, Rabbi Pinchas jite chate ho jouse avon diu jong gachohpeh. Akut kivonna diu jong abona chohpeh, ima jouse kim a hi ana um ta. Rabbi Pinchas jong sun kim a hung in hung kinungle ta. Hung kinungle le, a in tong kilosah talou ahi chu. Ajite jong chu smart tah tah kivon u. Kitchen lang ave le neh ding dimset ta. Chupa na Leil HaSeder an man khom u ta chu. Leil HaSeder an man uva, nomtah kipah tah Seder an man u. Afikoman an neh chai jan khang kim jou a, afikoman an neh chai jou uva hi, Rabbi Pinchas in jong mi hausa pa koma adoh ta chu, ipi doh nom nanei a, ipi thum nom nanei ham, sei in tun, sei tan ti chu. Khat pan jong an geldoh ahi ta chu. Asaba in abolna pa chu an geldoh hung kap ahi ta chu, hung kap ahile, Rabbi pan, kut ni chu mem, kap phal lou chu kap hih in, sei in, ati ta chu. Sei ta chu. Hiti ti hin Saba chu kihahsil leuvin, cha nanei mong mong lou ding te nei kihahsil khom e ti chu. Oh, cha nei nom jeh a nahung na ti chu. Chi problem hi poi ti chu. Rabbi Pinchas in. Chuphat aman jong, oh, hitia chu Saba chu kihahsil na ti. Kihahsil atin tin chomkhat e pung, ijat ham pungkal khat lang hi thip chet in aum e ti chu Rabbi Pinchas hi. Amit asin in tin thip chet na aum. Pungkal khat jou, thip chet na um jou nunga hi akenga hung dingdoh in tin Rabbi Pinchas chu, keima tah kakihahsil e, tukum sung ngei ngei a cha nanei ding ahi, tin ahung kihahsil kit e ti chu Rabbi Pinchas chu. Okay? Hung kihahsil in tin, hiche a chu Rabbi Mirozin kiti pa in. Ipi ti tam hiche thip chet na pungkal khat, Rabbi pa thip chet na um sunga chu, ipi ti mong mong a ipi jeh a thip chet na chomkhat pungkal khat um ham iti ahile. Hiche pettah chu Rabbi pa hi chunglam a Bet Din te toh, nuilam a Bet Din te, chunglam a hi vantil jouse hi eulha jing u ahi ti chu. Eulha jing uvin tin, Rabbi Pinchas, akihahsel in, Rabbi Pinchas, slicha. Akihahsel jou nung tin ahi chu. Akihahsel jou nung joh kati na slicha. Rabbi Pinchas in, mi haosapa chunga kihahsel a cha, tukum sunga cha nanei teitei ding tia kihahsel. Hasaba, Misipoli kitipa in, kihahsel a, tukum cha nanei iti a hung cha nanei mong mong lou ding ahi tia kihahsel. Chunglama Beit Din te boi tau. Mi tzadik gelgel, mi thupi tah gelgel. Akihahsel gelgel, khat in cha nanei ding ti, khat in cha nanei lou ding tia kihahsel gelgel hon. Chuphat na hi chunglama Pathen in Pinchas ahin check, a Pinchas ahin hon ta chu a life, a diary, a file ahin hon uvin tin avet uva ahile, veuvin. Hasaba chu adam sunga kihahsel kha am? Ahin check uva ahile, Hasaba chu adam sunga ana kihahsel kha. Hinla kihahselna chu situation dungjui hina chu jongle, situation dungjui hi jing jongle kihahsel kha tina ahi chu. Rabbi Pinchas a la veuvin, ati uva Rabbi Pinchas a vet uva ahile kihahsel kha lou adam sunga. Chuphat na chu, chuti ahile, Rabbi Pinchas in aseipa chu sanpeh uvin lang, Hasaba in aseipa chu sanpeh hih uvin. Ati uva ahile, chuphat na chu akum sung ngeingei a, tukum sung ngeingei a chu, mi haosapa nung chan nei ahi ti chu. Hichen geiya chu kihahselna kiti bol kha lou chu Pathen in jong ataona asanpeh nom dehset ahi ti chu. Asanpeh teitei ji ahi ti chu. Tun, chaina mong mong dingin kihahselna chungchang thu a. Kihahsel kiti hi numeite chunga kimu nom dehset, numeite chunga atam dehset nom e ti chu. Okay? Isaiah hu bung 26, chang 17 na a jong kisei in tin, Hara tachriv leleida tachil tizrak bachavaleha. Numei in, chevlei leida, naosu hahsa, naosu nat, ahet pau khu. Hiche pettah teng le khun, alunggel uva kihahsel u. Tukal uva hitabanga na ding ahile cha kinei kit taponte tia kihahsel u. Anei chai u ahung dam teng le cha tamtah tah anei kit thotho. Hiche themthem jeh a jong chu numeite chunga hi kihahselna, kitepna kiti hi kiha mu dehset. Hijeh a chu ajipa te hovin, ajinu te ho kihahsel pehpeh na jong mufarlach, mufarlach, mufarlach tia alhaplhah, apehpeh na chu alhaplhah pi jiji ding ahi ti chu ajipa ten. Tun, numei bang chu, nupi bang chu, kihahsel ahi chu, acha chunga kihahsel. Nahiti teitei ding ahi. Nana lo keh teitei ding, ipi pi, peh lou ding, ipi pi ding, ajat jat sei chu. Achapa nasuh lunghan jeh a chu nang tabang thu ngai lou, vangpha be ve ta chun. Tia asap sin ahi chu. Langkhat kina ikam kiti kihuhbih ngai ahi chu. Acha, ui hilou bang chu, ui, ti chu, uicha, jongchal, pao mo lou a. Hichen geiya chu achate sap sin ahi chu. Hiche tabang ho, kitepna, kihahselna ho hi, numeite chunga kiha mu dehset nom hintin. Nikhat jong hi, Rabbi Yosef Chaim, iti pau koma hi, nupi khat hung intin, achapa dammo mo jing, dammona khat ajen dam leu, dammona khat, natna khat a dammo kit ji. Hiche natna pa chu ajen dam uva ahile, mun dang khat a na kit ji. Anat louna te um talou. Atha jong jouse anat louna te um talou. Natna jouse anat louna te um talou. Rabbi pa koma, amakhala adamna ding, taopehna ding thuma hi hung ahi ta chu. Hung ahile Rabbi Yosef Chaim in jong adoh ta chu, nachapa, nachanu chu nasapset kha am ti chu. Khat nun ipi asei em, koi minu in acha asapset mong mong ding ham Rav ti chu. Ale, Rabbi pa in jong chuti ahile, nachapa in nan suh lunghang kha am ti chu. Eh, suh lunghang vang chu, ei suh lunghang ngun e, ati chu. Ipi tin nadonbut ji am hiche pettah chu, nacha in nan suh lunghang petna chu. Nabeng in kati, nabeng hai nave tang. Ala example. Ho tabang ho vel ho. Kamphalou asukhum achapa achanu chunga. Hiche chen gei chu apehpeh na chu ima ti hi ve ta. Apehpeh na ima tilou dingin ahung litdom tengle Satan in ana nga jing jeng ding, kotna ana nga jing jeng ding ahi ti chu Satan in. Nanun hiche na hi nana sapset ahin, tua hi kabolchah ding nahitai. Anti ding, hung lit deu, hung lit deu tengle, ngol cheh, ngol cheh, tanang cheh, tanang cheh. Chutabang um nom thei. Chea chu ichate chunga hi kamphalou kiti lhagot lou ding. Chea chu Rabbi pa in jong hiche numei, nupinu in achapa chunga sapsetna nei ho, kihahselna nei ho chu hatara abolpi. Ipi i condition uma hatara abolpi. Itobang condition ham? Tua pat na tunia kipat na hi naul kiti le lock. Chabi 70 a nakam, nakam ding tai ti chu. Nakam hi, nakam khum ding. Ta'anit dibur ti nei chu. Ta'anit dibur chu, ta'anit chu an ngol ti nei a. Okay. Imacha neh lou, imacha bol lou, imacha henglut lou. Dibur chu pao ti nei chu. Pao lou ding ti nei chu. Ta'anit dibur. Hichu nabol ahile, nachapa chunga nana sapsetna ho kalhap lhah ding ahi tia, lhap lhah pi ahi ti chu. Hichu hatarat chungchang thu hin tin tun neocha khat. Moshe Rabbeinu in gal abol chungchang thu, Midian mite chunga gal in abol dan chungchang thu neo khat sei tin, chem khat, neocha khat, okay? Hiche hi, hiche gal bol chungchang thu hi, gal dang toh kibang lou ahi ti chu. Tuchung i parasha u, bung 31, chang 2 na a chu. Ei pao a kasim inge katin. Midian mite chunga Israel chate phu nalah ding. Chujou teng namite lah a nache ding ahitai, ati. Pathen in Moshe Rabbeinu koma na, Midian mite chunga Israel chate phu nalah ding ti chu. Chuphat na Moshe Rabbeinu in Am Israel te chunga ipi asei be kit nam? Midian mite chunga Pakai phulahna gamolso uhen. Midian mite chunga Pakai phulahna ti chu. Pathen in Moshe Rabbeinu koma Israel te, Israel chate phulahna ati. Moshe Rabbeinu in Am Israel te koma le asei son in tin Pathen chunga phulahna ati kit. Asei hon kibang lou. Pathen in Moshe Rabbeinu koma Israel te dingin phulan, Midian te chunga. Moshe Rabbeinu in Am Israel te koma Pathen a dingin phulah api uvin, Midian te chunga, ati. Athucheng man hon chu kibang lou e chu. Ipi jeh a khel ham Moshe Rabbeinu in? Iti ahile, Pathen in Israel te chunga ati chu, ipi aseina ham itile, Israel nahi jeh uva nadou ahi bou e, tin ahi chu. Midian miten eivet dan nau, Midian miten suhmang ding eina got nau chu ipi jeh ham, Am Israel ihi jeh uva ahi ti chu. Chujeh chu Moshe Rabbeinu in Pakai dingin phulah uvin ati chu. Ipi jeh a Pakai dinga phulah uvin ati thei ham, Moshe Rabbeinu ti ahile. Tun, ihung nauva chu, eiho chu, Am Israel hilou hileu hen, Midian miten imacha eina lo lou hel diu ahi ti chu. Ipi jeh a ham, ipi jeh a gal eina bolkhum got u ham tile, Am Israel ihi jeh u. Ipi jeh a Am Israel ihi jeh u ham? Pathen pa houte, Pathen mitzvah jui mite ihi jeh uva. Achuti ahile Pathen mitzvah jui mite ihi jeh uva, eidou tauva ahile koi adou nau tahbeh ham, atahbeh a chu Pathen adou nau tahbeh ahi chu. Chua chu Moshe Rabbeinu in athucheng pa chu akhel ahi ti chu. Pathen eidou, Pathen adou nau, Pathen. Am Israel te keiho eidou uva ahile, nang nadou nau ahi bou e, ipi jeh ham, nadan ho, na mitzvah ho, kajui jeh u. Chua chu athucheng pa chu, ve chitchet leu chun, bung 31, chang 2 na toh chang 3 na pa chu. Chang 2 na chu Pathen in Moshe Rabbeinu koma aseina ahi a. Chang 3 na chu hile Moshe Rabbeinu in Am Israel te koma ale seison na pa ahi chu. hiche galpa hi, ache ding ho hi mi asang asang kiti mu. Phung jouse a kona hi galbol ding kisutup uvin tin, phung jouse a Yalkut Shimoni in mi sang thum thum ache uve ti, phung khat a sang thum thum. Phung khat te in, sang khat te in an hon ding, sang khat te in taona aman ding, sang khat ten gal abol ding. Hitia chu gal kona che u ahi ti chu. Hijeh chun sepai kiphu tauva hijongle atao loi um ding, an hon loi um ding, agal bol loi um ding. Okay? Hitia chu gal ana bol u. Hiche gal bolna lah a hi koi koi ham, koite ham ajao lou iti ahile, Ephraim te ana jao lou chu. Gal bolna lah a Ephraim phung ana jao lou. Ipi jeh a Ephraim phung jao lou a, ipi jeh a Levi phung jao ham? Levi te gajao uvin tin, Ephraim te jao lou. Ephraim te ajao uva ahile, Levi te pang kit lou ding. Phung dang ho potdoh thei ding umlou. Ephraim te chu apotdoh ahile, Manasseh te um nalai. Chu Manasseh te ache pou ahile, Ephraim te che tabang hi thotho kit, langkhat kit na. Hijeh chun Ephraim te apotdoh jeh a chu, Ephraim te kon lou jeh a chu, Levi te kon u. Ipi jeh ham iti ahile, Rabbi Yonatan Eybeschutz in alekhabu Tiferet Yonatan kitina a chu asei in tin, Ephraim te chu apot uva ahile, Moshe Rabbeinu chun hiche Midian mite gal a agabol chu, injoi sei u bung 31 chang 2 na chu ipi asei u Pathen in. Hiche gal nabol chai tengle nang jong namite lah a nahung ding tai ti chu, nathi ding tai tin ahi chu. Hiche gal abol chai chai le thi ding ahi jeh a chu, Ephraim mite hi kon lou ahi ti chu gal bol a. Kon u hen lang hile, min ipi asei ding ham? Moshe Rabbeinu athi jou tengle, Moshe Rabbeinu bana lamkai hin pu ding chu koi ham? Joshua bin Nun. Joshua chu koite phung o? Ephraim te phung. Okay? Ephraim te chu gal bol a gakon tau hen lang hile, thanop dan dan, Moshe Rabbeinu thi ding kal a ngalel dan dan u hi. Ipi jeh ham amaho phung a pat, amaho phung in lamkai apu ding ahi jeh a hi, Moshe Rabbeinu thi vah ding adei jeh uva gal kon a hung u ahi, tia min asei louna dinga chu amaho hi kon lou ahi ti chu. Keihon Moshe Rabbeinu thi ding kadei pouve. Levi te chu ipi jeh a kon u ham iti ahile, Moshe Rabbeinu chu koi phung ham iti ahile, Levi phung ahi chu. Levi phung ahi jeh a chu, injo le kon dau hen lang hile, Levi te kon da hen lang, Ephraim te kon da hen, kon hen lang hile, sei ding tam ding ahi chu. Levi te chu kon da tale, min ipi ti sei ding ham? Amaho phung a pat na lam, alamkai pau, lamkai pa Moshe Rabbeinu thi ding adei lou jeh uva kon lou ahi. Joshua bin Nun in lamkai apu ding adei lou jeh u. Jeh a kon lou ahi, tia asei louna ding uva chu Levi te kon lou ahi chu. Levi te kon lou ahi chu. Jeh a Ephraim te kon lou. Langkhat kit na. Hiche gal kon a che ho loi hi mi asang asang seh seh hilou intin, mi tzadikim ngen ahiuve ti chu. Gal kon a che ho jouse tzadikim ngen ahiuve chu. Mi tzadik ngen. Borei minei mezonot seiji helou ho hilou. Mi tzadik ho ngen ahiuve ti chu. Torah hoitah a sim jing jeng, mitzvah jouse bulhit jing jeng ho, chutobang ho ngen ahiuve chu gal kon a che ho jong chu. Ami u khat dan, special dan chu. Hiche chu hintin, hichen chun chai phot u hitin. Iseidoh ho jouse Pathen in phatthei boh peh hen lang, tua shiur nei ho jouse u chu Chiona Bat Sarah, ama lhagao dopsangna ding hung hihen lang. Lehavdil ben chaim vemetim, thisa toh adamna lai ho lheh khen u hitin, refuah shlema, damtheina ding, Nachshon ben Sarah, ama damtheina ding hung hihen lang, ishiur neidoh jouse u hi, ama damtheina ding hung hitan. Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen.